Ауыл адвокаттары. Мостай Кәрим. Шәйми иман яңырта. Аҡтар был яҡтарға башҡаса әйләнеп килмәне. Ҡайҙалыр Урал аръяғында тамам ҡыйратылғандар тип һөйләнеләр. 2 тәүлектән һуң 2 иптәше менән Кәшфулла теге етәктәге буш атҡа атланып үҙ юлына китте. Ҡара алашаһын менеп, күк айғырын етәкләп, Аҡһаҡ үшән теҙгенгә килергә аяҡ терәп ҡарышты. Нурислам ҡапҡанан килеп инде. Уны урамда осратҡандар үҙ күҙҙәренә үҙҙәре ышанманы. Күк айғыр әллә күктән төштөмө? 2 тәүлек ғәйеп булып торған улын ҡуян Шәймей өйҙән сығып ҡапҡаһына еткәнсе тетеп ҡалды. Башһыҙ, иҫәүән, миңрәү, әсәйеңде зар илатып, мине ҡурҡытып. Шунан ул, күк айғырҙы танып, өнһөҙ-тынһыҙ ҡалды. Бер ағарҙы, бер күгәрҙе. Берсә атына ынтылды, берсә артҡа сигенде. Өҫкө ирендәре тартышты, ҡысҡырып илағыһы килде. Саҡ тыйылып ҡалды. Төрөпкәсе Шәймәйҙең ниҙәр кисергәнен бер яҡлы ғына әйтеп аңлатыуы ҡыйын. Аты уның шатлыҡ та, үпкә менән битәр ҙә алып ҡайтты. Юҡ-юҡта ул иҫенә төшкән һайын уйлап ҡуясаҡ. Их, хужам, дуҫты шулай ташлап китәләрме ни? Йә, төш инде атыңдан, тине ул телгә килеп, йонсотма. Аттымы, уның үҙенме икәнен аңлатманы. Анау йылды әллә күпме заман шахтала эшләп, аяғына ҡара хром итек, өҫтөнә ҡырын яғалы ҡыҙыл сатин күлдәк, башына зәңгәр эшләпә кейеп, ҡултыҡ аҫтына гармун ҡыҫтырып ҡайтҡан Шәкирйән Ғисмәтен күрергә бөтә ауыл йыйылғайны. Шуның шикелле, бөгөн дә аҡтарҙың яу эсендә бер атын тибеп үлтергән, икенсеһен имгәтеп йыҡҡан, эйәр өҫтөндәге әфисәрҙе ҡабырғаһынан умырып, ергә һелкеп һалған ғәйрәтле аҡбуҙҙы тамаша ҡылырға халыҡ ағылды. Шәймәйҙең ҡатыны хәрәкәткә һаран булһа ла, телгә йомарт. Иренең теге төндө һөйләгәндәрен ул иртә таңда уҡ түкмәй-сәсмәй илгә таратҡайны. Хужа үҙе был көндө әҙәм араһына сығып күренеп йөрөмәне. Кешенән түгел, атынан оялды. Әммә килгән халыҡ өсөн аҙбар ҡапҡаһын яптыртманы. Ҡуян Шәймәй был арала төрлө уйҙарға батты. Күк айғырҙы әллә ҡасан китеп юғалған Кәшфулла, бахырҙың, ихтимал, һөйәктәре лә сербөткәндер инде, менеп ҡайтты тигән хәбәргә ул бөтөнләй ышанманы. Улының дөрөҫ һөйләгәнен ул һәр ваҡыт алдаҡҡа сығарҙы, тик ялғанына ғына ышанды. Хәйер, бер ул ғына түгел, бүтәндәр ҙә шулай итәләр. Бөтәһен дә Хоҙай ҡөҙрәтенә ҡайтарып ҡалдырҙы диндең «д» хәрефен дә күңеленә һеңдермәгән төрөпкәсе Шаймөхәмәт. Мәхлүккә юлды изге рухтар күрһәткән, ул фәрештәләр ҡанатына ултырып ҡайтҡан тигән уйға нығытып килде. Аҙна уҙманы, һимеҙ генә тәкә һуйып, бисәһенән ҡаҙан аҫтырҙы. Ауылдың иң уҙаман ирҙәренән үк булмаһа ла, күҙгә күренерлек өлкәндәрен, йәғни үҙе менән бер ҡорҙараҡ иҫәпләгән кешеләрҙе Ҡөрьән мәжлесенә йыйҙы. Тике өҫтөнә саҡ һыйҙы ҡунағы. Тәүҙә Муса мулланы саҡырырға ла уйлап ҡарағайны, уйынан кире ҡайтты. Дәрәжәһе лә, мәрәкәһе лә уныҡы түгел. Ҡотлояр мәзиндән уҙҙырмаҫҡа булды. Аш-һыуҙан хушланып, Ҡөрьән уҡыр ваҡыт еткәс, иң түрҙә ултырған Ҡотлояр мәзин асыҡлап үтмәксе булды. Был доғаны тәүҙә ғәйеп булып та, Тәңре яҙғаны ийеп, фәрештәләр күрһәткән юлдар менән эйәһенә ҡайтҡан мал, йәғни күк айғыр шәрәфенә уҡыйбыҙҙыр инде. Януарға атап доға уҡыу фарыз имәс, тине. Борон заманда Бохара яғында, мәҙрәсә тирәһендәме, баҙар тирәһендәме сыуалып йөрөгән йәшел сәллә Фәсхетдин. 30 йылдан ашыу инде
Ошо йәшел сәлләһен кейеп ала ла, һәр табында кеше һүҙенә үҙенең төҙәтмәләрен индереп ултыра. Шуның өсөн уны мәжлестәргә һирәк саҡыралар. Януарҙың эйәһе булһа, фарыз, тип ҡырт киҫте йыуаш Ҡотлояр. Сауабы уның барыбер хужаһына тейә. Мәзин шыңғырлатып Ҡөрьәндән сүрә уҡып ебәрҙе. Сүрәнән һуң саҙаҡа таратылды. Ҡотлоярға 2 көмөш, ҡалғандарға 1-әр көмөш эләкте. Ашыҡмай ғына йәнә доға ҡылдылар. Ҡунаҡтары һике өҫтөнән шыуышып ҡуҙғала башлағас, Шәйми ыштан кеҫәһенән ыҫланып ҡарайып бөткән төрөпкәһен сығарып баш өҫтөнә сөйҙө. «Йәмәғәт!» — тине. Йәмәғәт төрөпкәгә ҡарап аптырап ҡалды. «Йәмәғәт, һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа ошо албаҫты имсәген, ошо күңел аҙҙырғыс гонаһ уйынсығын утҡа атып яндырам. Күк айғырым әйләнеп ҡайтҡас, аҙғынлыҡтарымдан ваз кисергә Хоҙай эшкәртте». Төрөпкәһен ул ҡаҙан аҫтында күмере көйрәп торған усаҡҡа атты. Байтаҡ бирешмәй ятҡас, ыҫланған албаҫты имсәге гөлтләп янып китте. «Афарин, Шаймөхәмәт Уҙаман, бер боҙоҡлоҡтан ваз кистең бына!» — тине Ҡотлояр мәзин беренсе булып. «Күптән кәрәк ине!» — тип төҙәтмә индерҙе йәшел сәллә. «Йөрөнөң ауыл һөрһөтөп!» «Тәүбә бәндәнең иманын яңыртыр!» — тип өҫтәне мәзин. «Бәрәкалла!» Бынан һуң Ҡуян Шәйми 1-2 йома мәсеткә лә барҙы. Әммә ихласлығы шунан арыға етмәне. Ә күк айғыр алдындағы ғәйебе барыбер килеп уның йәнен өйкәне. Тик хайуан эсенән дә, тышынан да үпкә белдермәне. Аҡрынлап күңеле урынына ултырҙы. Донъя ҡәҙимге яйы менән тәгәрәп китте. Шулай ҙа еңел арбаға йәки артлы санаға ултырып, ҡайыш дилбегәне 2 ҡуллап тартып тотҡанда, әүәлгесә ат еленән иҫереп, йөрәге елкенмәҫ булды Шәймиҙең. «Иткә майға! Иткә майға!» Кәшфулла менән мәңгегә хушлашҡанда Нурислам йәнә былай тигәйне: «Яман кешеләр өҫтөңә услап бысраҡ ырғытҡанда ла табы ҡалманы. Алдар төҙәтеберәк, биҙәберәк әйтте. Бысраҡтың табы ҡалмай буламы һуң? Тәндә ҡалмаһа, йәндә ҡала инде». Кәшфуллаға тап төшөрөү генә түгел, уны батырырға тырышыусылар ҙа күп булды. Күп түгел, әммә табылды. Граждандар һуғышынан һуң Ырымбурҙа күн заводында арыу ғына эшләп йөрөгәндә, Кәшфулла бер мәл ауылын үлеп һағына башланы. Малай саҡта анау Ҡаран йылғала шулай булғайны. Аҙна түҙҙе, ай түҙҙе, йыл түҙҙе. Бер көндө барыбер көрсөккә килеп терәлде. Завод менән иҫәп-хисапты өҙөп, иленә ҡайтты. Артыҡ ит ҡунмаһа ла, һөйәктәре тағы ла ҡалыная, яурындары киңәйә төшкән. Теге саҡтағы красноармеец кейемен һалып, өҫтөнә ҡара боҫтау пар, башына киң тирәсле ҡара фуражка кейгән. Фуражкаһының маңлайына ҡыҙыл йондоҙ ҡаҙаған. Бүтән мөлкәте юҡ. Бик ҡәҙерле бер генә нәмәһе — пинжәгенең эске һул кеҫәһендә партбилеты бар ине. Ҡайтып 1 йыл эсендә үгәй инәһенең хужалығын аяҡҡа баҫтырып, ауылдаштары ҡаршында йүн күрһәткәс, ил мәшәҡәттәренә ҡатнашып, абруй алғас, уны ауыл советына рәйес итеп һайланылар. Сходта халыҡ ихласлыҡ күрһәтте, тик бер аҡһаҡал ғына икеләнә биреп ҡуйҙы. Ҡаршы төшмәне, тик икеләнде генә. «Беҙ буйҙаҡ түрәгә буйһоноп өйрәнмәгәнбеҙ. Буйҙаҡ түрә никахлыларға ҡалай итеп аҡыл бирһен дә, бала-сағалының хәстәрен ҡайҙан белһен?» — тине. «Хафаланма, олатай, иртәгә үк уға кәләш әйттерәбеҙ!» — тип ҡысҡырҙы берәүһе. «Ҡалғанын үҙе тырыштырыр!» — тип өҫтәне икенсеһе, хәлдә барынса. «Һине саҡырмаҫ инде!» — тип киҫәтте өсөнсөһө. «Нәфсеңде һонма!» Яйы сыҡҡанда
Ҡолоштар шулай әскелтем-сөскөлтөм шаярырға ярата шул. Ғәйепкә алынмай был. Сходтан һуң Кәшфулла уйға ҡалды. Аҡһаҡал дөрөҫ әйтә бит. Йәше үткән буйҙаҡҡа беҙҙең яҡта эйәһеҙ урам тәкәһенә ҡараған шикеллерәк ҡарайҙар. Кеҫәләге мөһөр генә халыҡты тыңлата алмаҫ. Ир олпатлығы кәрәк. Ҡайҙан килһен буйҙаҡҡа ул олпатлыҡ? Урам ашаһында ғына Гөлғәйшә исемле етеп килгән ҡыҙ бар. Атаһы Герман һуғышында үлеп ҡалған. Әлеге Гөлғәйшәне бығаса Кәшфулланың күҙе күреберәк, күңеле шәйләберәк йөрөнө. Алдан яусы ла ебәрмәй, хәбәр ҙә еткермәй, ошо кистә үк ҡаршы күршеләренә тотто ла үҙе инде. Гөлғәйшә нимәлер ҡайып ултыра. Әсәһе еп сирата ине. Көҙгә тартылып төндәр оҙайҙы шул. Ҡул эше тотоп була. «Әйҙүк күрше!» тип егетте асыҡ йөҙ менән ҡаршыланылар. Ҡунаҡ уҙып ултырғас та, ҡыҙҙың әсәһе самауырға йәбеште. «Мәшәҡәтләнмә, еңгә, мин оҙаҡҡа түгел. Ҡайнай торһон әле, ҡайнар самауыр ҡаңғыртмаҫ». Гөлғәйшә һике түрендә аяҡтарын бөкләгән көйө ултыра бирҙе. Унан әле бала сырайы ла сығып бөтмәгән. Хәйер, төҫкә генә шундай ул. Йәше еткән инде, 17-һе тулған. Урамда осрағанда ул буйсаныраҡ, тулыраҡ күренә ине. Әле нисектер бөршәйеп, бәләкәсләнеберәк ҡалған төҫлө. Йөҙөнә алһыулыҡ, күҙҙәренә шомланыу сыҡҡан. Ҡыҙ йөрәге дөп-дөп тибеп ҡуйҙы. Ғүмерҙә аяҡ баҫмаған егет өйөңә килеп инһен әле, ҡойолоп уҡ төшөрһөң. Сигеү энәһе менән бер тапҡыр бармағын да сәнсеп алды. Байтаҡ ултырғас, Кәшфулла һәр һүҙенә баҫым яһап килеүенең маҡсатын әйтте. «Ғәйниә еңгә, Гөлғәйшә, мин һеҙгә бик оло йомош менән килдем бит әле». Ул дауам итә алмай, бер аҙ шымып торҙо. Хужалар ҙа ни тиергә белмәй аптырап ҡалды. «Беҙ йомошларлыҡ йомош булһа ни?» Әсә йөрәге семерләп ҡуйҙы. Шул бер көйгә һалмаҡ тауыш менән Кәшфулла дауам итте. «Әүәл шуны һорамаҡсымын. Гөлғәйшәнең вәғәҙәләшкән кешеһе юҡмы?» «Гөлғәйшә йәш бит әле». «Уныһын беләм. Мин һорауыма яуап алһам, йомошомдо әйтер инем». «Юҡ шикелле. Был слобода заманында йәштәрҙе белеп тә бөтөрмәҫһең тағы. Гөлғәйшә үҙе яуап бирһен». Яуап урынына ҡыҙ баш сайҡаны. «Улайһа, Гөлғәйшә, миңә кейәүгә сығырға һинең ризалығыңды, Ғәйниә еңгә, һинең фатихаңды һорайым». Әсәһе лә, ҡыҙы ла бер талай юғалып ҡалдылар. Ниндәй сос яусы? Эште ҡайһылай ҡоро тота? Әлбиттә, әйткәнебеҙсә, әсә йөрәге лә, ҡыҙ күңеле лә Кәшфулла килеп ингәс тә урынынан ҡуҙғалғайны. Ләкин был тиклем үк ҡапыл, ныҡышмалы булыр тип уйланмағайны. Үлсәп эш итеүсән сабыр ҡатын ине Ғәйниә. Зиһенен ул тиҙ тупланы. «Һүҙ ташламаның бит әле һин, Кәшфулла. Былай булғас, ут ташланың», — тине. Кәрәкмәһә лә барып самауырына күмер өҫтәне. Ниҙәр генә тиһәм дә килешмәҫ төҫлө. Уйламай эшләгән, ауырымай үлгән тиҙәр. Уйлашырға кәрәк. Нәҫел ырыу менән кәңәшләшергә кәрәк. Бер әйтә башлағас әйтәйем. Бирнәбеҙ ҙә наҡыҫыраҡ. Быйылдарҙа ғына яусы көтмәй инек. Гөлғәйшә тағы ла бөршәйә биреп, йомғаҡ та йомарланды. Эс-бауырын ялҡын көйҙөрҙөмө, һалҡын өшөттөмө, аңлар хәлдәре юҡ. Һике ситендә ҡырын ултырған Кәшфулла уға тура ҡарамай. Тик ара-тирә башын бороп, күҙ ташлап ҡына ала. Ҡыҙ уға торған һайын үҙ була бара. «Мин бит, Ғәйниә еңгә, бирнә һорарға килмәнем. Күңеле ятһа, Гөлғәйшәне үҙемә кәләшлеккә димләйем», тип маҡсатын тағы бер ҡат асыҡланы. Исемен был юлы ишеткәс, ҡыҙ тертләп китте. Ғәйниә заманының хикмәттәрен һиҙә, аңлай ине, шуға күрә. Әстәғәфирулла, ҡайҙан килгән ул үҙенә үҙен кәләш әйтереү йолаһы?
Төбәктә яусы бөткәнме ни? Донъяла булмағанды, тип ғәжәпләнеү белдермәне. Был заманда нимә ҡылһалар ҙа шаҡ ҡатырлыҡ түгел. Эштең асылы боҙоҡ булмаһа, шуға шөкөр. Бирнәһе лә кәрәк уның әҙәм араһында. Ҡатындың сәме килеп китте. Әҙәм араһында кәм-хур булырлыҡ та түгелбеҙ, иншалла. Гөлғәйшәнең һүҙен ишетке килә бит әле. Һүҙен ул һиңә әйтмәҫ, үҙемә әйтер, иртәнсәк тапшырырмын. Яусы кейәү һаран ғына йылмайып ҡуйҙы. Ул һиҙҙерерлек тулҡынланмай ҙа, борсолмай ҙа кеүек. Әйтерһең, көн һайын эшләнә торған 40 эштең береһен башҡарып ултыра. Шулай инде, Кәшфулланың эсендәгеһе тышына сығып бармай. Үгәй әсәйеңдән фатиха алдыңмы һуң? Көн элгәре һораманым, бына хәҙер алырмын. Насип булһа иртәгә. Ярай, был һүҙҙе ошонда туҡтатып, сәй эсәйек. Әлегә тиклем осрашҡанда шар-ҙа-мар килеп, һөйләшеп-көлөшөп йөрөмәһәләр ҙә, Кәшфулла менән Гөлғәйшә һүҙ ҡушышмай уҙмайҙар ине. Ҡыҙ егеткә ағай итеп, егет уға етеп килгән күрше ҡыҙы итеп ҡарай ине. Гөлғәйшә бөгөн бөтөнләй йомолдо, хатта табынға ла ултырманы. Кәшфулла сәйҙән баш тартыуҙы килештермәне. Әңгәмә ҡуйыртмай ғына берәр сынаяҡ сәй эстеләр. Иртәгеһен ваҡиғалар бер-береһенә тағылып, тиҙ үк тәгәрәп китте. Ҡояш сығыу менән урам ашаһынан ыңғай яуап юлыҡты. Уның артынса уҡ үгәй инәнән ризалыҡ алынды. Төнөн үк хәбәрләшеп килешеү буйынса атаһынан һорап торған Кырандасҡа үҙенең ерән ҡашҡаһын егеп, йәшел дуғаһына һыңар ҡыңғырау тағып, атының ҡолаҡтарына аллы-гөллө ҡайыулы ҡушъяулыҡтар бәйләп, ялына ҡыҙыл таҫмалар үреп, Нурислам килеп етте. Ап-аҡ кейеҙ эшләпәле, зәңгәр күлдәкле, ҡара кәзәкиле күсер үҙе бер кәртинкә ине. Биленә быуған аҡлы-ҡыҙыллы, йәшелле һөлгөһө уның ябай күсер генә түгел, кейәү егете икәнен аңлата ине. Кузлала һынлы итеп ултырыуы үҙе ни тора. Заманында ылау сапҡан ир шул. Кырандас эсендә күперлеп ҡыҙыл тышлы яҫтыҡ ята. Уның өҫтөнә биҙәкле келәм йәйелгән. Келәмдең бер осо артҡа, ситән тышына һәлендереп ҡуйылған. Ә көнө һуң, көнө, көҙгө сыуаҡтың иң хозур заманы. Ер алтын йөҙөк, күк йөҙө уның зөбәржәт ҡашы. Байрам рухын һиҙеп, Нурисламдың аты баҫҡан урынында бейеп тора. Еҙ ҡыңғырау сылтырап ҡуя. Ҡыңғырау тауышын ишетеп, урамға бала-саға һибелә. Яҡын-тирәлә урамдың ике яғындағы ҡойма, ситән, текмә өҫтәренән әҙәм баштары ҡалҡып сыға. Кәшфулла уңайһыҙланған да итә. Аттағы биҙәктәргә, дуғалағы ҡыңғырауға, дуҫының билендәге һөлгөгә, артҡа сығып торған келәмгә, көпшәк яҫтыҡҡа ул «иҫкесә була» тип ҡаршы төшкәйне, ләкин кейәү егете ныҡ торҙо. Иҫкесә түгел, үҙебеҙсә, олатайҙар йолаһынан уҙҙырырға ярамай. Туй ғүмергә бер була. Форсат барҙа фарсит итергә кәрәк, һағынып һөйләргә ҡалыр. Улар Ғәйниәнең ҡапҡа төбөнә килеп туҡтаны. Егет ҡыҙҙы инеп алып сыҡты. Әсәһе өйҙә генә илап, оҙатып ҡалды. Кәләш менән кейәүҙе күперлеп торған мамыҡ яҫтыҡҡа ултыртып, елдерҙе Нурислам күсер Аҡяҡупҡа. Унда яңыса алдым-бирҙем булып, боронғо 5 тин баҡыр ҙурлығы түңәрәк мөһөр һуғылған никах ҡағыҙы алып ҡайттылар. Кисен ҡыҙыл мөйөштә ҡыҙыл туй яһанылар, йырланылар, бейенеләр, күмәк уйындар уйнанылар. Ифрат күңелле булды. Күлпән, Сабыр, Кәшфулла менән йор һүҙле уңған Гөлғәйшә үтә пар килде. Татыу ғүмер иттеләр, оҙаҡ йәшәнеләр. 3 кенә бөртөк бала үҫтерҙеләр. 2-һе ир бала, 3-нсөһө аҡ
Аҡҡош, Аҡҡошҡай булды. Аҡҡош тураһында яйы сыҡҡас, әңгәмә лә булыр әле. Гөлғәйшә ҡартын яңғыҙ ҡалдырып, бер генә йыл алдан ҡуҙғалды. Кәшфулланың ғүмерендә иң оҙон йыл шул булды. Тормоштары йәмле башланып китте. Тәү мәлдә абына һөрөнөбөрәк булһа ла, эшкә инеп китте. Аҡылы йәки тәжрибәһе етмәгән ерҙә сабырлығы ҡотҡарҙы. Ҡатылығы йәки уҫаллығы етмәгән саҡта ғәҙеллеге менән еңде. Ауыл хәстәре үҙ хәстәренә, хөкүмәт хеҙмәте үҙ хеҙмәтенә әйләнде. Ошо ҙур кәүҙәле, ауыр ҡарашлы һалмаҡ кешенең тәбиғәтенә дәрт менән сәм дә ят түгел ине. Йыш ҡына иң сетерекле эште лә үсләшеп түгел, эстән сәмләнеп башҡарҙы. Ана шул тәрәндә ятҡан сәм бер мәл үҙен харап итә яҙҙы. Байтаҡ ҡына эшләнгәйне инде. Бер көн шулай үҙенә һалынған һалымды түләмәй һуҙып килгән ныҡ хәлле Мөхтәсимде ауыл советына саҡыртты. Ундайҙар тураһында йылан аяғы киҫкән әҙәм тиҙәр. Теле татлы, фекере ағыулы бәндә ул, ҡара эсле. Артында уны төлкө Мөхтәй тип йөрөтәләр. Саҡыра барған йомошсоға ул: «Бөгөнгә бара алмайым, ситтән килгән ҡунағым бар, ҡунаҡ хөрмәт итәм», тип ебәргән. Һәр әйткәнде һәммә кеше дәррәү үтәп бармаһа ла, саҡырғанда килмәй ҡалыусы юҡ ине әле. Ҡунаҡ хөрмәт итәм, имеш. Улайһа ҡунағыңды күрәйек әле, көпә-көндөҙ, тип рәис үҙе китте. Бығаса өйҙән өйгә һуғылып йомош башҡарғаны юҡ ине. Һоранып йөрөргә ул бер бахыр түгел дә. Хөкөм эйәһе, хөкүмәт кешеһе. Әлбиттә, бәлә-ҡаза килгән, ығы-зығы ҡупҡан, үлем-етем ҡағылған йәки яңы ҡыуаныс, һөйөнөс ингән йортҡа ул беренсе булып бара. Әҙәмдәрҙе бит ҡаҙна канцелярияһына саҡыртып йыуатыу, ҡотлау, татыулаштырыу нисектер ҡулай түгел. Бындай эш һәр өйҙөң янып торған усағы ҡаршыһында башҡарылырға тейеш. Бигерәк тә һауыт-һаба шылтыраған өйҙәргә ул яйын табып алдан хәбәр иттерер булды. Еңгә, йәки килен, фәлән ваҡытҡараҡ самауырын көйләтә торһон, инеп сыҡмаҡсымын. Кәшфулла был аҡылды китаптарҙан уҡып үҙләштермәне, күңеле менән һиҙенеп өлгәште уға. Был юлы рәйесте ниндәйҙер яман көс үҙ ҡағиҙәһен боҙорға ҡотортто. Туңмөрйә урамының үрге осонда ултырған йәшел ҡалай түбәле, зәңгәр тәҙрәле, 3 буйлы өйҙөң күтәрмәһенә килеп менде. Ихатала берәү ҙә юҡ ине. Кәртә буйында ятҡан ҙур һары эт ҡыҫҡа муйынын бороп, инеүсегә тыныс ҡына күҙ ташланы. Өн сығарманы. Мөхтәйҙең эте көндөҙ өрмәй ине. Кәшфулланың аҡ өй ишеген асып инеүе булды. Мөхтәсим күптән зарығып көткән ҡунағын ҡаршылағандай, иҫәнлек-һаулыҡ һорашырға ла бирмәй, ике ҡулын һоноп рәйескә ҡаршы барҙы. «Әйҙә, әйҙә, рәхим ит, Кәшфулла туған, табын тотҡан ваҡытта һуғылдың, маҡтап йөрөйһөң булыр. Табынымда һыйым, түремдә ҡунағым». Хужаның теле ныҡ асылған, байтаҡтан ултыралар, күрәһең. Өҫтәлдең арғы башында ултырғыстың артына һөйәлгән бейек ҡара кәләпүшле, сыбар күлдәкле, өҫкә ҡатарып бөтөрөлгән оло ерән мыйыҡлы, 40-тар тирәһендәге таҙа кеше ҡымшанып та ҡараманы. «Ғәйфулла бажа, был беҙҙең ауылыбыҙҙың иң баш түрәһе. Яҙған булғас, үҙ аяғы менән килеп инде». Ғәйфулла тигәне саҡ ҡына баш ҡаҡҡандай итте. Мөхтәй һаман өтәләнде. «Түрә урыны түрҙә. Әйҙә, ҡунаҡ эргәһенә уҙ. Мин эш буйынса килгәйнем, үҙең бушамағас». Бушамағасты ул баҫым менән әйтте. «Эш бөтмәҫ ул, туған. Беҙ ҙә эшлекһеҙҙән йыбанып ултырмайбыҙ. Йола бар. Өйҙәге ҡунаҡ ситтәге батшанан өҫтөнөрәк. Ҡунаҡ алдында әйтеүгә ғәйепләмә.
Мөхтәсим ағай, мин яуап ишетергә килдем. Һалымыңды ҡасан түләйһең? Бик күпкә кисектерҙең бит. Әйткәнеңә ғәйеп юҡ. Ҡунаҡ ҡаршыһындамы, түгелме, дөрөҫ нәмә дөрөҫ инде. Бығаса етешлек етешмәй йонсотто. Ошо арала, иншалла, хөкүмәт менән иҫәп-хисапты өҙөрбөҙ. Улайһа вәғәҙә инде. Бүтәнсә һүҙ бөттө. Вәғәҙә иман. Кәшфулла боролоп сығырға барғанда, хужа уның юлын ҡыйҙы. Юҡ инде, Кәшфулла туған, был бит ҡунаҡты һанға һуҡмау була. Ата-бабанан ҡалған мөҡәддәс йола бар, ҡунаҡты ололау тейеш. Ул йоланың ҡеүәһе законға бәрәбәр, тип дәлилен ҡабатланы Мөхтәй. Мин йолаға ҡаршы түгел. Кәшфулла саҡ ҡына сигенеү яһаны. Йола халыҡтыҡы. Нишләп совет власы халыҡҡа ҡаршы сыҡһын ти? Хужа рәйестең һүҙен ҡеүәтләне. Ултыр ана ҡунаҡ бажа эргәһенә. Ғәйфулла, был беҙҙең ауыл советының башлығы. Кем менән табындаш булыуыңды белеп ултыр. Ғәйфулла һелкенеп тә ҡараманы. Әллә иҫерек, әллә йоҡлай. Кәшфулла икеләнеберәк торҙо ла ҡарарға килде. Нишләп шикләнәм әле мин? Улар үҙҙәре минән ҡурҡһындар. Айыу өңөндә түгелмен дә. Айыу өңө булмаһа ла, төлкө ояһы ине был. Мин бит араҡы эсмәйем, тине рәйес. Үҙе баҫып тора бирҙе. Эсмә, эсмә, тик ҡапҡылап табын йәмләп кенә ултыр. Был тиклем сөсө ҡунаҡсыллык Кәшфулланың күңеленә тейҙе. Шулай ҙа боролоп ҡына сығып китә алманы. Ғәйфулла ҡырындағы буш ултырғысҡа өнһөҙ-тынһыҙ барып ултырҙы. Өҫтәл тулы һый, бөйөт-бөйөт ҡаҡланған йылҡы ҡаҙыһы, ҡоштабаҡта өйөм ҡуй ите, бер бото ҡайырылған тултырылған тауыҡ, бер тәрилкә бешкән йомортҡа, тумалаҡ-тумалаҡ ҡорот, йомарлағы менән аҡ май, бер туҫтаҡ һары май, батмуста тауҙай өйөлгән бауырһаҡ, бер ҙур аҡ һауытта ҡыҙыл эремсек, тағы әллә нәмәләр. Был тиклем ризыҡты бер юлы бер табында күргәне юҡ ине Кәшфулланың. 2 кеше өсөн ниңә шул тиклем аҙыҡ тултырҙылар икән? Оҙаҡ сәйәхәткә йыйынғандар ахыры былар. Һыйға әле бөтөнләй ҡағылмағандар ҙа тиерлек. Етешлек етмәй икән бында. Ҡайҙалыр бер һыныҡ икмәккә мохтаждар, тип уйланы рәйес. Етеш, барынан етеш, Кәшфулла, тип ҡыҫтаны хужа. Араҡыһын ҡоймайымдыр инде. Рәхмәт, ҡойма, етешермен, алда бит, ҡыҫтама. Эйе, ҡунаҡтың алдына аш ҡуйған, 2 ҡулын буш ҡуйған. Мөхтәй табын уртаһында ултырған, ғәрәп хәрефтәре менән «Таһил шарабы» тип яҙылған мисәтле шешәгә үрелде. Сирекле шешә яртыға төшөп килә ине инде. Күтәреп түгел, муйыннан тотоп, ҡырынайтып, 2 сынаяҡҡа араҡы ҡойҙо. Береһен ҡунағы алдына этәрҙе. Беҙ ҙә уны татлы булғаны өсөн эсмәйбеҙ, йәнгә ял эҙләп эсәбеҙ. Тимәк, һинең йәнең өшәнмәй, шуға эсмәйһең. Эсмәйем, йәнем өшәнгәндә лә эсмәйем. Эйе, һин гел шау һәйбәт, инсафлы, тәртипле, аҡыллы күренер өсөн эсмәйһең. Эсеп алғас, бәҙ һаҡлау ҡыйын шул. Бына һин эсеп, иҫереп алғас, аҡыллы ла, инсафлы ла булып ҡара. Ниңә улай итергә? Шулай, һин эстеңме? Хәҙер тилегә, сусҡаға әйләнәһең дә китәһең. Шунан ҡотоң осоп ҡурҡаһың. Алдындағы сынаяҡты күтәреп, ауыҙына түңкәреп ҡуйҙы ла бер телем ҡаҙы ҡапты. Аҙыраҡ теле лә көрмәлә башланы. Әле булһа өн дә сығармаған Ғәйфуллаға мөрәжәғәт итте. Һүҙеңде бүлдереп әйтәм, бажа. Хаталанһам, суҡынып китәйем. Бер сынаяҡтан һыныҡ ата бының. Ул һуҡ бармағы менән рәйескә күрһәтте. Кәшфулла урынынан ҡуҙғалмаҡсы булып,
ҡыбырлап та ҡуйҙы, ләкин тороп китмәне, нимәлер ирек бирмәне. Ҡотоң осоп ҡурҡаһың, һыны ҡата, имеш. Ошо мәл өҫкә табан бөтөрөлгән ерән мыйыҡ аҫтындағы әҙәпһеҙ майлы ирендәр ҡыймылдап ҡуйҙы. Әлегә тауыш сыҡманы. Мыйыҡ эйәһе ҡапыл ҡалҡынып турайҙы, ике терһәге менән өҫтәлгә таянды. «Ҡурҡаҡ!» тип ҡысҡырып ебәрҙе ул. «Араҡы эсергә лә йөрәгең етмәй, бисара, ил башы, имеш. Кемдән ҡурҡаһың һин? Енем һөймәгәне ҡурҡаҡ бәндә!» Кәшфулланың да иң ерәнгән нәмәһе ҡурҡаҡлыҡ ине. Теҙ өҫтөндә ятҡан һул йоҙроғон ул бер йомоп, бер асып алды. Күҙе усында ашанан-аша ярылып ятҡан йөйгә төштө. Әле 18-нсе йылда атлылар атакаһында аҡ ҡазаҡ менән 100-100 килеп алышҡанда ҡулындағы ҡылысының һабы ғына тороп ҡалды. Ҡоралһыҙ ҡыҙыл армеецтың баш өҫтөндә ҡазаҡ ҡылысы ялтыраны. Оҙон ҡуллы кавалерец тигәнсе ҡылысты һул ҡулына ҡыҫты. Беләк буйлап ҡара ҡан йүгерҙе. Ләкин ул ҡоралды ысҡындырманы, ҡайырып алды. Рәйес йөйлө усын йәнә йомоп асты. «Ҡурҡаҡ ҡулымы ошо?» Ҡапыл ғына уның ғәрлеге килде. Шул ғәрлеге әллә ҡайҙа төптә төйнәлеп ятҡан сәм төйөрөн ҡуҙғатты. Күңелен шайтан ҡытыҡланы. «Тирең йоҡа һинең, тишелеүҙән ҡурҡаһың!» тип тыныс ҡына ҡабатланы Ғәйфулла. «Түрәгә ҡаты бәрелмә, бажа, миңә уның менән көн итергә кәрәк!» «Бәреләм! Улар ҡаты бәрелгәндә, беҙ түҙәбеҙ бит! Ҡурҡаҡтарға төкөрәм мин, вот шулай!» Ул малайҙарса теш араһынан төкөрөп ҡуйҙы. Кәшфулла китмәксе булып тағы ҡуҙғалды. Ләкин тиҫкәрелеге ихтыярына буй бирмәне, туҡтатты. «Ҡотоң осмаһын, ауыҙыңа көсләп ҡоймайбыҙ!» тип ҡул һелтәне ҡыҙмаса ҡунаҡ. Ултырғысына яңынан арҡа терәне. Кемдәрҙән һүҙ ишетеп ултыра һуң әле? Кемдәр һуң әле үҙен өҫтөн һанап ҡупая? Ҡайҙа уның ҡыҙыл армеец тәүәккәллеге? «Ҡой!» тине Кәшфулла. «Тултырып ҡой!» Төлкө Мөхтәсим, йәнәһе иҫе китмәй генә, сынаяҡты күҙҙәй тултырып араҡы ҡойҙо. Ҡабаланыуҙан үҙенең ҡулдары дерелдәй ине. «Улай хуш күргәс, беҙҙе хуп күргәс, рәхим ит!» Уның алдына ҡуй ите өйөлгән ҡоштабаҡты шылдырҙы. Кәшфулла сынаяҡты күтәреп, тын да алмай эсеп бөтөрҙө. Иткә үрелмәне. Эскәндән һуң тамаҡҡа ҡабып ҡуйыу хикмәтен белмәй ине ул. Тәүҙә үңәсе тартышыуҙан тын ала алмай быуылып торҙо. Унан эсе бороп алды. Бер аҙҙан һуң ҡан тамырҙары буйлап йылы ағым, шул ағымға ҡушылып татлы моң йүгерҙе. Ошо моң ҡолаҡты иркәләп, йөрәкте иҙрәтеп рәхәтләндерә. Зиһене яҙып, хәүефтәре таралып китте. Йорт эсендә яҡтылыҡ артты. Тәҙрә яңаҡтарына эленгән һөлгөләге биҙәктәргә тере йән инде. Улар йымылдашырға кереште. Бер ярманан өйрә лә булмай, бутҡа ла булмай. Иш янына ҡуш кәрәк, тип хужа сынаяҡты тағы тултырҙы. Үҙенә лә ҡуйҙы. Ҡунағыныҡы тулы ине. «Әйҙәгеҙ, быныһын бергәләп, күмәкләп күтәрәйек!» «Юҡ, күмәкләп түгел, үҙем генә күтәрәм!» «Ихтыярыңда, һин түрә!» Икенсе сынаяҡтан һуң донъя уртаға бүленде. Бер яғы яҡты, икенсе яғы томанлы, имеш. Һөлгөләге биҙәктәр һикерешеп иҙәнгә ҡойолдо. Өҫтәлдәге араҡы сиреге, киреһенсә юғары осоп, төбө менән түшәмгә барып йәбеште. Уның тирәһендә сынаяҡтар әйләнә. Һыңар аяҡлы тултырылған тауыҡ тороп китергә маташа. Китер ҙә ине. Тәрилкәләге йомортҡаларҙан морон төртөп сыҡҡан себештәр уға ирек бирмәй, ҡорһағына менеп ҡуна. Ғәйфулланың өҫкә бөтөрөлгән ике мыйыҡ осона ике турғай уралған.
Бер талай шулай булып торҙо ла, бөтә нәмә үҙ урынына ҡайтты. Әммә башты иҙеп, иҫәңгерәтеп ҡайтты. Ҡыҙыҡ, Кәшфулла ҡапыл бала саҡтағы һамаҡты хәтерләне. «Булһын 3, 3-тән ары көс!» — тине. Сиреккә төртөп күрһәтте. 3-нсө сынаяҡ рәйесте донъянан бөтөнләй ваз кистерҙе. Донъя хәҙер аяҙ ҙа түгел, томанлы ла түгел. Ул юҡ хәҙер. Кәшфулла ултырған еренән аҡрын ғына шыуышып иҙәнгә ауҙы. Төлкө Мөхтәй башта кешеләрҙе саҡырып, был мәсхәрәне илгә үҙе фашламаҡсы иткәйне. «Бына, күрегеҙ түрәгеҙҙе, таныйһығыҙмы? Таныһағыҙ, алып китегеҙ, миңә кәрәкмәй», тимәксе ине. Уйынан кире ҡайтты. Был хәлгә төшөргәне өсөн халыҡ та уға рәхмәт әйтмәҫ. Кем өйөндә? Уның өйөндә. Мөхтәй тағы ла мәкерлерәк фекергә килде. Ҡамыт, дуға, тимер-томор, кәрәсин, һабын менән төшөмлө генә һатыу итеүсе Мөхтәсимдә нисәнсе быуындандыр. Ҡәйнеш тейешле кеше хеҙмәтселектә тора. Ялсы түгел, йәнәһе, ҡәрҙәш. Аҡылға бер төрлө был ғифритте Ишти тип йөрөтәләр. Уның тулы исемен Иштуғанмы, Иштимерме, Иштамырмы берәү ҙә белмәй. Был ауылдың муллаһы исем ҡушмаған уға. Аҙбар артында тиреҫ өйөп торған Ишти эргәһенә Мөхтәсим үҙе килде. Иштиҙең хужаһына тап булғас, беренсе кисереше шул. Ул ҡалтырап төшә. «Ҡурҡма, Ишти, бөгөн мин йыуашмын». «Ниңә, һин былай ҙа уҫал түгел инде, еҙнә?» Хужаның күҙҙәренә ул ярамһаҡланып, йотолоп ҡараны. «Алдашма, Ишти, мин уҫал, һин уныһын үҙең татып беләһең. Татытҡас татыйһың инде, еҙнәм». Мөхтәсимдең кәйефе күтәренке ине. Ул хатта ғифриттең арҡаһынан ҡағып ҡуйҙы. «Бар, хәҙер үк сабатасы Хәбетдиндең ҡул арбаһын һорап килтер. Ә бирмәһә?» «Бирер, еҙнәм ҡушты тиң». Мөхтәсимгә йомош бирмәҫтәй кеше ауылда һирәк ине. Сабатасының 2 тәгәрмәсле ҡул арбаһын Ишти тиҙ үк ҡураға тәгәрләтеп килтерҙе. Мөхтәй менән Ишти Кәшфулланың тарамышһыҙ, һөйәкһеҙ кәүҙәһен икәү күтәреп, ҡул арбаһына салҡан һуҙып һалдылар. Йондоҙло ҡара фуражкаһын күкрәк өҫтөнә ҡуйҙылар. Йүкә ағас ташый торған арба оҙон ғына ине. Кәүҙәнең аяҡтары ғына теҙгә тиклем һәленеп ҡалды. Ит һатыусылар урамда ни тип ҡысҡырып йөрөй? Ит һатыусылармы? Әлләсе, еҙнә? Уйлабыраҡ ҡара әле. Белдем. Иткә майға, эсәк бауырға, иткә майға, эсәк бауырға, яңы ғына һуйған мал. Үҙенең зирәклегенә ҡыуанып, 30 йәшлек сабыйҙың күҙҙәре йылтырап китте. Ошомо, еҙнә? Шул, бөгөн һин итсе булырһың. Ҡалай итеп? Тыңла. Ул ҡул арбаһына өнһөҙ ятҡан рәйескә ымланы. Кәшфулла йоҡолағы бала шикелле ҡашын йыйырған, ирендәрен турһайтҡан. Уның төҫө ҡасҡан. Алға төшкән һарғылт сәсе дымлы маңлайына йәбешкән, күҙҙәре йомолған, күҙ ҡабаҡтары күгәргән. «Ҡолағыңды торғоҙоп тыңла», тип ҡабатланы хужа. «Бына хәҙер ошо арбаны тартып, башта яй ғына туң мөрйәнән түбән төшәһең. Төбәк тыҡрығынан 3 әтәскә сыҡ, унан баҙар урамына мен. Кәнсәне беләһеңме?» «Кәшфулла кәнсәһенме?» «Беләм». «Йөгөңдө шул кәнсә алдына ауҙар ҙа арбаңды Хәбетдингә индереп тапшыр. Аңланыңмы?» «Аңланым, еҙнә». Ни өсөн былай эшләргә кәрәкте, Ишти аңламаны, әлбиттә. Һорағыһы ла килеп ҡуйғайны, баҙманы. Уға бит «ниңә, ни өсөн?» тип һорау тыйылған. Бының өсөн йә башҡа, йә яңаҡҡа еҙнәһенең тос йоҙроғо төшә. Йыуантай Мөхтәй ҙур түгел. Ҡәйнешенең башына һуҡҡанда уға аяҡ осона баҫырға тура килә. Шулай үрелеп интеккәнсе, ниңә арҡаны ғына төймәй икән, тип аптырай Ишти.
Хәҙер иң кәрәген әйтәм, тип киҫәтте Мөхтәй. Үҙебеҙҙең ҡапҡанан сыҡҡас, 2-3 йорт үткәнсе шым ғына атла. Ҡабаланма. Шунан һуң бер аҙ бар да туҡталып ҡысҡыр. Бер аҙ бар да туҡтап ҡысҡыр. Нимә тип ҡысҡырайым еҙнә? Мөхтәйҙең асыуы боғаҙына килеп тығылды. Таш йоҙроҡтары шунда уҡ йомарланды. Иҫәнгерәткәнсе туҡмар ине, тыйылды. Юғиһә, был хайуандың һушы бөтөнләй тараласаҡ. Ул хатта тауышын йомшарта төштө. Бая үҙең әйткәнде, оноттоңмо ни? Йә хәтерлә әле? Хәтерләнем еҙнә. Иткә майға, иткә майға. Мөхтәй бәләкәй ҡапҡаны асты. Китте ишти үҙенең йөгөн тартып. Көн тын алғыһыҙ томра. Һәммә йән эйәһе, һәммә үҫемлек заты әлһерәп ҡалған. Аҙбар артындағы бәрәңге һабаҡтары бөтөнләй быжып төшкән. Урамда эт түгел, бала-саға ла юҡ. Бөтәһе лә ышыҡҡа, күләгәгә инеп боҫҡан. Ололар баҫыуҙа, арыш урағында. Ҡояш нәҡ түбә өҫтөндә. Ғифрит иштиҙең шәүләһе киҫмәк бейеклеге генә. Ул ҙур сабаталар менән туҙан борҡотоп, лап-лоп баҫып атлап бара. Бер йортто үтте, икенсе. Ҡапҡа төбөндә баҫып торған Мөхтәй борсола башланы. Әллә онотто инде был моҡот? Юҡ, онотмаған. 3-нсө йорт тураһына еткәс, теге туҡтаны ла, бөтә урамды яңғыратып, баҡырып ебәрҙе. Иткә майға, эсәк бауырға, иткә майға, яңы ғына һуйылған мал. Тәү сирҡансыҡты алып, ишти ҡабаланмай ғына йәнә ҡуҙғалып китте. Хужаһы тынысланып, йоҡлап ултырған ҡунағы янына инде. Тултырып бер сынаяҡ араҡы эсте лә, ләззәтләнеп тамаҡ ҡырып ҡуйҙы. Беренсе тапҡыр ҡысҡырғас та, иғтибар итеп урамға сығыусы булманы. Ишти үҙ эшен тырышып башҡарҙы. 2-3 йорт аша һөрәнләй килде. Иткә майға, эсәк бауырға. Бара торғас, өйҙәгеләр өйҙәренән сығып, осрағандар юлдарынан туҡтап, күҙ күрмәгән, ҡолаҡ ишетмәгән тамашаға хайран ҡалды. Арба артынан ябырылып бала-саға эйәрҙе. Телдәрен һәлендереп, күләгәлә аһылдап ятҡан эттәр килеп сыҡты. «Эстәғфирулла!» тип сарбайларға кереште бер ҡарсыҡ. «Был беҙҙең Кәшфулла ла баһа! Ни хәлгә тарытҡандар? Туҡмағандармы ни?» «Иҫерек ул!» тине ишти. «Кәнсәһенә илтәм. Иткә майға, иткә майға!» «Баҡырма, Ташбуғаҙ!» тип тыйҙы уны 80 йәшлек балыҡсы Насир. «Булмаҫ, Кәшфулла эсә торған кеше түгел ул. Ағыулағандарҙыр, моғайын, бахырҡайҙы. Алама еҫ килә бит үҙенән, әйкәйем», тине Кәшфулланың асыҡ ирендәрен һырып алған себенде ҡыуырға килгән ҡатын. Арба тирәһендә хәҙергә ҡарт-ҡоро менән бала-саға ғына сыбалғас, иштиҙе туҡтатыусы булманы. Ул ҡысҡыра-ҡысҡыра туң мөрйәнең түбән осона барып етте. Берәүҙәр күргәс иҫе китеп тороп ҡалды. Икенселәр эйәреп оҙата барҙы. Яңынан-яңы аңшаҡтар, асыҡ ауыҙҙар өҫтәлде. Итсе үҙенекен баҡыра бирҙе. «Иткә майға!» Урам ситендә баҫып торған ҡарсыҡ-ҡорсоҡ уҡынырға кереште. «Йә Рабби, үҙең һаҡла!» Кемде һаҡларға? Рәйестеме, әллә үҙҙәренме? Айырып әйтмәнеләр. Төбәк тыҡрығына боролор алдынан быға әлеге балыҡсы Насирҙың сәсән телле ейәне Дилмөхәмәт осраны. Ул бер тоҡ ҡына яңы арыш тарттырып, тирмәндән ҡайтып килә ине. Ул арбаһында һушһыҙ ятҡан Кәшфулланы күреп, йөгөнән һикереп төштө. «Туҡта әле, егет, уны ни эшләттеләр? Туҡманылармы?» «Юҡ та, ләх иҫерек ул», тип аңлатты ишти. «Ышанмаһаң, ана еҫкәп ҡара. Иткә майға, эсәк бауырға!» «Бирермен мин һиңә эсәк бауырҙы, ахмаҡ!»
Дилмөхәмәт киҙәнеп Иштиҙең арҡаһына һуҡты. Теге ике усы менән башын ҡапланы. Ул арбаһы артҡа сөйлөгөп китте. Кәшфулланың кәүҙәһе шыуышып, башы ергә бәрелде. «Иманһыҙҙар! Ҡоторған эттәр!» тип кемдәрҙелер һүгеп ташланы. Рәйесте яуыз ниәт менән әҙәм мәсхәрәһенә ҡалдырғандарын нескә күңелле Дилми шунда уҡ аңланы. Табындарҙа ла ауыҙына ҡапмаған кешене ниндәй хәлгә төшөргәндәр хәсистәр? Ниңә? Минме ни, еҙнәм ҡушты ла баһа. Ишетепме, һиҙенепме, ҡайҙандыр Ҡорбанғәле килеп сыҡты. Ҡорҙашын ни үле, ни тере хәлдә күргәс, ул телдән яҙҙы. Күҙ алдары ҡараңғыланып китте, ҡараны ла ҡатты. Кәүҙәһенә тап килмәгән ҡулдары тағы ла оҙоная төштө. «Үлтергәндәр бит», тип уйланы. «Нимә бәлтерәнең, Ҡорбанғәле? Әйҙә күтәреп минең арбаға һалайыҡ». Улар икәүләп күтәреп, ҡамырға әйләнгән Кәшфулланы тоҡ эргәһенә һалды. Кемдер булышырға тығылғайны, Дилми ҡатнаштырманы. «Ҡуй, үҙебеҙ генә», — тине. Йондоҙло ҡара фуражканы Ҡорбанғәле ҡулына тотто. «Әйт еҙнәңә, Ишти, бының өсөн ҡан ҡоҫмағайы әле», — тип иҫкәртте Дилмөхәмәт. «Әйтмәйем, йөрәгең етһә, үҙең әйт». Ирен ошо хәлдә күргәс, Гөлғәйшәнең ҡото осор тип, Кәшфулланы өйөнә илтмәнеләр. Өс әтәскә Ҡорбанғәлегә алып киттеләр. Етмәһә, ҡатыны бөгөн иртәгә тип йөрөй, ҡорһағы моронона еткән. Ҡорбанғәленең әсәһе сирләшкә булғас, төрлө үләндең, тамыр-томорҙоң шифаһын белә ине. Үтен ҡоҫоп бөткән Кәшфулланы ул әрем һыуы эсереп әҙәм итте. Кискә табан ауырыу баш күтәргәс, Ҡорбанғәленән тауыҡ һуйҙырҙы, ҡаҙан аҫты. Аш өлгөрөр алдынан улын ебәреп Гөлғәйшәне килтертте. Дүртәүләшеп күңелһеҙ генә табын яһанылар шулай. Илдә булмаған мажараны берәүҙәр күреп, икенселәр ишетеп белде. Был кистә бөтә ҡолош гөж килде. Ҡыҙғаныусы ла, ғәйепләүсе лә, аҡлаусы ла булманы тиерлек. Бөтә ауыл сығырынан сыҡты. Нисектер уның таянысы ҡаҡшағандай булды. Ҡыҫҡаһы, иҫе китте, шаҡ ҡатты.